selamat menikmati hidangan buat seluruh pengunjung rumah makan Sawah Pujuang. Jambo menanga guru di hari Saraso jantuan Bateno oi adi lai de tau fantasire come de oi tangere angkato sampai tau do bayang dia kato putu usaba sile kato kadenai ko elokan bana kamu kokan be adongan lagi apa punyo mangkoyo denai dia oi adia siaga. Sobat teman kasih siang untuk Anda. Dan juga selamat siang menjelang sore buat karyawan rumah makan Sawah Pujuang. Lamangan tali dan rapuh kain pambayu dia oi lacapi aku antara mengalah denai di sisi akan dia nainan pindah pada ayo ingatkan alasan dia tambah tenyo oi abi lai den tahu yang nantasira sama dia tangere angkato sampai tahu coba yang dia kato kudu
Usaba sile kato kadena iko elok nan bana kamu kokan de ado nan lati apa puno mantonyo de nayo adia si siaga Usaba sile kato kadena iko elok nan bana kamu kokan de ado nan lati apa puno mantonyo de nayo adia si siaga Adia si siapa